Hasta mañana, chicos, ya se pueden ir. Mini Federico, te quedas conmigo organizando el salón. Tengo la sospecha de que la profesora es mamá de Mini Federico. Yo también creo lo mismo. Tengo una idea para comprobarlo. Más tarde. Hijo, ya va a estar tu almuerzo. Gracias, mamá. Llegamos, ¿estás listo? ¿Estás esperando a alguien? No. Hola, Mini Federico. Mis alumnos. Hola, amigos, pasen. Tengo que improvisar. Con permiso. Profe, ¿qué está haciendo acá? Hola, chicos. Estoy dándole una clase privada a Mini Federico. Si quieren, pasen. Mamá, pero... Ah, sí, contraté a la profe para que me enseñe y así aprender más. ¿Sí será verdad? Estuvo cerca.